Meðan öldur á eyðinu brotna og unir fugl í kletta skor. Mun ég leita í eyjarnar eins og fyrr í æsku minnar spor. Já, ég afkomandi Ögmundar í Auraseli. Þessir veitti vötnum og gerði ýmsar aðrar kúnstir sem undarlegar þóttu og hefur á þeim sökum verið kallaður síðasti galdramaður á Íslandi. Þannig byrjar Ási í bæ bók sína Skáldað í skörðin, eina af tíu sem hann skrifaði. Þessi galdur Ögmundar, langa-langafa Ása, lifði í honum. Hann veitti að vísu ekki vötnum eins og hann, en hann veitti gleði með galdri þeirra ljóða, sagna og tóna sem gerðu hann að goðsögn í lifanda lífi. Galdurinn spratt líka fram í leikaraskapans því að margur bæjarinn er fættur leikari. Glóði í mannelsku hans gæti ásjónu hans glettni. Hjálpaði honum gegnum lífið sem var ekki eilífur dans á rósum. Þetta heitir ekki Ási Ási, er það? Nei, nei. Ég heiti eftir afa mínum og hann hétt Ásgeir. En hann bjó í húsi sem að hétt Litlibær og ég var nefndur eftir húsinu strax ég var smá barn. Út í eigin, já. Og þótti svo hæg að bara halda þessu. Ástgeir Kristinn Ólafsson fæddist í Litlabæ í Vestmanneyjum föstudaginn 27. febrúar 1914. Fæddist þeim hjónum Kristínu Jónsdóttur og Ólafi Ástgeirssyni bátasmið Lundakalli og Aflakló. Litli bær var heimili Ástgeirs bátasmiðs afa Ása og Kristínar ömmu hans, þeirrar kátu konu sem tók í nefið og söng með sínu nefi. Við bjögum í húsi afa míns og ömmu þar til ég var 10 ára, skrifar Ási. Og að þar hafi staðið fyrsta kommúnan á Íslandi. 3 fjölskyldur í samkrulli í litlum bæ sem samt var höll glaðværðar og gestrisni, svo að vallaleis á dagur að ekki heyrðist söngur í húsinu. Þó á höfðarum þjóti ein 13 stig, ég þrái heimasló. Skapanornir greiða Ása þungt högg rétt 13 ára í fæðingarmánuði hans, eins og fleira mótrækt ritaran, beináta í vinstra fæti, þó að honum er ekki hugað líf. En hann er segur í sinum, kemst á fætur aftur aðfangadag jóla á heimasmíðuðum hækjum með snirtilegu handbragði Óla í bæ, föður hans. Stafurinn, bókstafurinn og göngustafurinn varð síðar styrkur förunautur Ása á láði sem leigi því að sjórinn rann honum í æðum, hann kunni hvergi betur við sig, kunni að stíga ölduna þó að á annari löppinni væri og svo fiskinn að af bar. Já, lýsa sjónum, sko, það hafa mörg stórskáld reynt að gera það og það er allir jafn hrifnir af sjónum, það er alveg sama. Ef menn kynna sjónum að annað borð þá er svona mikil hrifning, það er margt. Það er hann er djúpur og hann getur verið svo sléttur að það er ekki hægt að slípa neitt eins. Og þarna allt í milli að það er ægilega miklu öldur og svo þetta slétta að kvöldi, að morgni, að nóttu. Töfrar sjávarins er óendanlegir. Áður var nóg af síld í sænum, sunnan frá gerpi að ská. Ási kvæntist Friðmeyju Eyjólfsdóttur hjúgrunarfræðingi. Þau eignuðust 4 börn, Gunnlaug, Kristínu, Eyjólf heitinn og Ólaf. Friðmey varð níræð núna í nóvember. Þau fluttust frá Eyjum til Reykjavíkur 1968 þar sem Ási gerðist meðal annars ritstjóri Spegilsins tíma. En hvert vor ókyrðist hann, hugurinn flóginn og hann á eftir, út í eyjar. Jafn ljúfur vorboði þar og lundin sem er ljúfastur fugla. Réri þá oft á sumrin með Sigga bróður sínum eða Jóni í sjólist frænda sínum vænstum. Ási var vinstri maður, maður verkalýðsins og dó á alþjóðadegi hans 1. maí 1985. Þó sjóði á keipum og syngi í reipum til síðasta lokadags. Í faðminn tók hann fljóðið ungt,
á fljóði þungt var ekki þungt. Skáldið, söngvarinn, sagnamaðurinn og goðsögnin Ási í bæ glæðir okkur galdri sínum í hvert skipti sem við njótum laga hans og ljóða eins og hér í kvöld. Slíkt ber okkur líka og ósjálfrátt til félaga hans, Oddgeirs, Árna úr Eyjum, Lofts Guðmundssonar og beint á þjóðhátíð meðan við njótum þessarar listar sem snertir hreinan streng, slær tóninn sanna. Í átta dægur undan við, ástar bríma og sólskinið, unnsett á kvöldi svo til bar að sjanka í aður var. Hann átti þennan undra hatt, ekta mexikana hatt, ég ofan á hann í dóti datt um daginn, það er satt.